Illa tan bari hatara abata fi dawla. Lenna contrôle fila. Shabba ko da jaabi mba kontonna, bunya contrôle, kamma jugu contrôle. A tugu mbere mu bara ɲoxo ti siti kanja. Me ɲina mo ku, me ɲina tan bara ɲoxo mun fana ku be si hako tinye, mo ya ke ɲana ma. Bari mi be kilin kilin na kontonna, hafu be yen ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Luma tafaddal. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا رسولا فاكتبنا مع الشاهدين. واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. لا إله إلا الله فاستجب لنا. لا إله إلا الله لا تزغ قلوبنا. لا إله إلا الله حتى تخرج روحنا، وبحق أنزلناه وبحق نزل، وما كان محمد، وآمنوا بما نزل على محمد، محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم إنك عفو وتحب العفو فاعف عنا يا رب. Naam. A'udhu. Awu tanga i murunu yo nake i haketu, i haketu i kanga leyle dondin. Yo kori. Yo. A'udhu. Yo, awu tanga i murunu. Billahi. Ya Allahu ya. Mina shaytani. Gille seytani. Yogo yogo ye maha, ma gille seytani. Dabara bore maha. Arrajimi. Gira wara fo hani, ma lankay fo hani, ma latu fo hani. Allahu ne ma dingiranda mansudu. Bismillah. Hala irkabu fiha, bismillahi mujriha mursiha. Arrahman. Qul adi'u Allaha aw adi'u Rahman. Arrahim. Innahu min Sulaymana wa innahu bismillahi rahmani rahim. Yo, mbadi do kumu, bawo nake bata programme safe bari, jama ɲante wala jang na kunu wala hada mesagila wala ma mun kammala badingi dolo ha matara konun seno sagila ma nin kammala, resirema kunu nga munke amamben mbatala tarala almubi tabenna insha Allahu nala hajin sagitama wala ma kunguti awa mbeduna mawdu o kono la karmo bismillah. Na waman. Atala hadali. Yo. Waman yarghabu. A ko moxo jaman be kerin. Mun sennu ko lemmeya. Habo. An millati Ibrahima. Habo Ibrahima la dino to. A koto moxo me bo Ibrahima la dino to. Ibrahima la dino moxo me woje xa tuje. Illa man. Fo moxo min. Safiha nafsahu. Moxo mun ŋa a fan. Moxo mun na xawjeyata. Fo moxo min na xawjeyata. Xawje doron. Moxo mun, mo xawje doron ne sennu ko lemmeya. Habo Ibrahima la dino to non te haje xa tuje. Moxo min hakkilo ma nafa kula. A ma ɲin lon. Hato kala la hada, anu wole bato hakan. Ayo ni a jigo sabo, a jigita Senna Abdullah bun Salam, a jigita wole da kula. Abdullah bun Salam radiyallahu ta'ala anhu, a lasilo mu alyahudiyo le ti. Alyahudiyo lasilo le mati, jani misilimiya bena la. Lonna le mati, lonna dingi le mati, lonna mamari le mati. Donna mamari ŋele mati. Alla la kila be sene mala lummen hadun Madina. A ko ka hatara wolungo a be tamare jole la, a be tamare kato la. A xa Madina ngolu kamme i be sonko la, ka Alla la kila sene mata, kiso ni nemo be kila ma. A sedeyata la ilaha illallah kumo la. A bingi kayen, ka se wanya nyinten, ko har ni e Senna Musa wole sene mata. A kayen ko munya hana ten, ko munya sene ma Madina ten, ko nyinnin Senna Musa mo fa hakilineti. A ho bange a bingi yen. A na tana jigi koroto ɲama a taxata beŋe ɲinto. A fanga ha bange a ka ha kabirin a ha kila je kisini nemo bama. A ka ha lonne a ha kuluma da mun je kila la kisini nema bama. A ko wonte to ɲa tano, to ɲa tano bange la la kumati. Ɲa tigilati. A ga kuluma da mun je kila kun. Moxo mun se to ɲa tano fo. Wo kuluma, wo ɲa tigidante kuluma da ninti. Wo tugo, moxo mun se to ɲa tano fo. Wo tugo ɲa tigidante kila kulumo ninti. A kaxa a hatara kila be kawando la wolungo. A lansariye nu muhajirinolu bata ben. Alla kawandi folo lo joti Madina. A kata ha bange folo mun me kila la kisini nemo bama. A ko kila hayne bange, ya ayyuhan nasu, afshu salama wa sallu larhama wa at'amu ta'ama wa sallu bilayli wa nasu niyama tadkhulu jannata bi salam. A kaxa bange folo mun me kila la kisini nemo bama. Kila ha bange. A ko moxolu ali ɲoxon konton. Ali xa labari ɲa julo jokki. Ali xa konkotolu daɲini. Ali xa suto nafilo mutaluma. Tumo mina moxolu be sino hala. Ali ga malu sini. Ali sedun arjanno kono. Ali be kisiri. A kaxa ɲinne folo me. Alla la kila la kisini nemo bama. A na ti sodun kila la, a kaxa kila, a halasa ha, a xa kabira kila je, a xa taxa manse fen fen lon, na be Tawreta kono kila la koto, a xa be danganiya soto, Alla kila ma kisini nemo bama. A hi sodun kila la, a kayen ko n ba fe hi ɲininka, ku saba la, moxo man wolo fa ne be mo. Ku saba, n bi ɲininka la wala. Moxo man ko wolu lon, fo annabi mo. Kila kayen, ka xa ɲininkaro ke kisonu nemo be kila ma. A ko kila yen, ko duniya wulo taxa manse, a la banga mu munti, no keta ɲame, moxo be sano, a ko duniya ke ɲa banne. A kayen ko arjanna dingilu la domo folo mu munti arjanna. Arjanna dingilu i la domo folo mu munti arjanna. A kayen ko mun ŋa ke dingi se bo fala waxato dolu, o ma dingi habo nala. A question sabo ne la kila ma. Bari Alla la kila, kisoni nemo bama, a me to ɲa tano bange mume mume. A me bange a nidiya fana ma. A kayen ko Jibrilu bira fo ɲen sani. Nin dole mu, mun be ɲa la fo mo ko selala. Ala jabiro lo nun ko la, jabiro kele de. A jabiro, a xa lon tumo mina me o bange bitum. Naam, yo. Bara kaye ko Jibril bira fo ɲen sani. A ko duniya wulo taxa manse la banga munti, no keta duniya bata bang. Ta se bo tili jugo to, adama dingili genge hi samba tili boto. Naam. A ko arjanna dingil la domo folo, a ko xutu yege juso le mu, yege juso. A ko mun se dinga bo fala, waxato dolu, nin ke ni futo dun ta ke ni muso tema. Ke folo tata haju jaro soto, wo tata nin di muso tama. Muso ta na tana na wo kola, bar ke ta nin di tama, a ko dinga se bo fala. Nin muso le folo haja jaro soto. Ke ta na tana na wo kola. Bari muso ta ta nin di ke tama. Ko ni wo keta dingiti, dingi sabo nama. Senna Abdullah. Naam. Radiyallahu ta'ala anhu. A ko, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu innaka rasulullah." Naam. A seede a ta, a ma digi no tono, Alla kiila la kiila ya ma. A ta la la kilim ba ya mun ba fundo to a ha to kuta kuta ya. Bara a ko kiila yen, kala moxo lu qawmun bughtun, moxo fano lemu. I se wona kar de, al yahudo. A ko a xa a kana kanta fe ki hala muslimi ya non folo, ko fo kiila ha kiila bula al yahudo ma i ha nanarin, kiila ha ni ɲininka, a ta fanga bi te ma ɲa di. Al yahudo kili i na ta. A hi ma ɲininka. A ko yen ko Abdullah bin Salam a balu te ma ɲa di. I ka yen ko alimuna, ibnu alimuna, bunu alimuna. Na lonna lemu, na lonna dingo, na lonna mamaringo. Wa khairuna, ibnu khairuna, bunu khairuna. A ko nto fisa mante lemu, nto fisa mante dingo, nto fisa mante mamaringo. A ko yen ko na sonta. Comme temu Alla la kiila de, Alla se son. I ko kalmo kisilo ma. Senna Abdullah ibn Salam, a fanga bota geto. A ko ya ka ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ama fu yende nte bata sonde, a teri a kumo le bange i ɲala. Yala wote, kumanto. I kaye. Naamu. I ko kiila yen tigi no woto. Ko innahu sarruna. Ibnu sarruna, ibnu sarruna. Masha Allah. I sigino kilin toji. Senna Abdullah ibn Salam, a ko kiila yen ka alam aqulu laka ya Rasulullah. Innahum qawmun bughtun. Ma ɲi bange yen, Alla la kiila, n ko ɲi lumu moxo fano leti. I wulta i tatiye. Wo Abdullah ibn Salam, kana lahu ibna akhun lahu. Kana lahu ibna akhan. A ba dinŋe din fula le ba bulu. Ba dinŋe, a ba dinŋe lu din fula le ba bulu. Fa koto din, fa doxo din. Ismu ahaduhuma Muhazzar. Do toxo le ko Muhazzaru. Wa sani ismuhu Salama. Fula ɲogo toxo ko Salama. Fada'ahuma ila al-islam, a wolu fulo le kili misilime ya kan. A sa giriŋi do ma. Wa qala lahuma, a hani bange i fulo yen. Qad alimtuma anna Allaha qala fi Tawrat, inni ba'isun min waladi Ismaila nabiyyan ismuhu Ahmad. Ismuhu Ahmad. Man amana bihi faqad iqtada, wa man lam yu'min bihi fa huwa mal'un. A ko yen, kalu ha lonne ɲinna ta Tawrata kono. A ta la ha dali, a ka be kiila le Ismaila bonso lu to. Mun to ko Ahmad. Ni mun son tama wala mumino, ni mun ɲi baba wo be dankari. Fa aslam, alu kanda, alu sungama. Fa aslama Salama, Salama, wo misilmiyata. Wala ke mo a to ɲana to monde. Mun toxo ko Salama, wo misilmiyata, wa aba Muhazzar. Mun toxo ko Muhazzar, wo yiba. Masha Allah. Toxo, wala ke toxo ɲuma la hani. Toxo ɲuma ni. Kumu ayo ɲin nata wulu fulo le kamma. Naam. Bari har na hatara silen. Ɲin be moxo be le la ɲininna. A be moxo be le la ɲininna. Moxo wo moxo ni hiba misilme ya ma. I bata ke hawjiti. Alla kila habanga kisini ne mo bama. Ko hakilima mu jonti. Mun ŋa a fanga ni di a ta. A bara ta la ligiya wala mo hakilima ti. Sufahawo, a be bunda fula le la. Munafaxolu ya, anin kafirolu ya. Munafaxo, sufahawo mu jonti. Moxo mulu ni misilmiyata. I ko tambe tati ɲamen na. Soro inda mutola. I ko, Afa nu'minu kama amana sufaha'u. Iyo. A koni tel seso ki ko ha funduma ba woli son ta ɲame. Ata la hada la ala innahum humul sufaha. A ki telle mu hawjirti. Bari i ma lo, haybam dino ma, habule ni diya ko, a, o mu hawje ya baditi. A ta la fanga bata dali. Wala hake, mo wa fen fen lo, ni ma Ala lo, i ma fen lo. A ta la dalu ɲin kamma. Wa man yarqabu. A ko moxo me nu ko la meya. An millati Ibrahim. Habo Ibrahim la dino to ha tuje. Illa man, fo moxo min saffaha nafsahu, mun xawjeyata. Saffaha nafsahu. Moxo mun xawjeyata. Naam, naam. Wa laqad astafaynahu. Wa laqad istafaynahu. A ta la ha dali, a ko ŋa Ibrahima, ŋa sugandi le. Ŋa sugandi le. Fi dunya. Duniya balo ɲin kono, balo ɲin mun kunta hasutu. Moxolu tema, ŋa Ibrahima sugandi le, bi risalati, kilaya la. Ŋa kenna kilati, tumo mun na, moxo wonte misilimeti fa kili, wa kullati, ŋa ken teroti. Wa imamati, ŋa ke ya xa fenŋa fananti, na joŋoliye. Wa innahu. Ibrahima. Fil akhirati. Aljama lutini. Lamina salihina. A be Alla la dunya ma Alla kono. Alla dina, moxo mulu lahum darajatul ula. Daraja koto tari be muliye. Iji. Wazkur iz. Tumo fin ko Muhammadu ba. Qala rabbuhu. Tumo mun na Ibrahima marigo na ga ɲin dali. Lahu. Ibrahima ye. Aslim. A ko i fan kulunye, i fan kulunye, i hila dino xalisa, n bato ye. Qala. Sena Ibrahima hayin bange. Aslamtu. Aslam. Qala. A, Sena Ibrahima hayin bange. Aslamtu. A ko n batan fan kulu. Rabbil alamina. Da fengelu marigo yen. Da fengelu marigo yen. Yo, wa wassa Ibrahimu. Misilime ya ɲin fanan. Sena Ibrahima xi sara. Sena Ibrahima xi sara biha. Misilime ya ɲin ne la. Banihi. A dingi liyen. Naam. Wa wassa Yaqubu. Senna Yaquba fana ŋi sara, misilime ya ɲi. Banihi. A dingi liyen. Wartu ni nafe, wartu Useni ke, Yaquba ke, mafuulo le ti. Naamu. Nafi usa ke fa'ilu ti. Naamu. Nin wartu le kita, a tafsiru arano mun nata wartu tama. Wasaful ko Yaquba, kani Yaquba. Sena Ibrahim, Yaquba. Iyo, iyo. Banihi, a yi sara dingi lale wa Yaquba, ani Yaquba, wa ana mamaringe. A yi sara ibe lela. Naamu. Nafi o ta, nata, wasa Ibrahim, Ibrahima hi sara, wala la banihi a dingi lula. Wa Yaqub, Yaqub fana ŋi sara, biha wala la a dingi lula. Naamu, tigi, tigi. Ya baniya. Hayne bange, a ku yiten din dingo. Ni ame bunayya, dingi ta sihiro lemu, ha dingi la doho ya tugu. Inna Allaha. A ta la de. Istafa. A batta sugandiri ke de. Lakumu. Alu ye. Ad-dina. Dino la. Alla batta sugandiri kaliyen dina do la de. Alla batta sugandiri kaliyen dino la. Alla batta dino do sugandi alu ye. Fala tamutunna. Alu kana faha de. Alla halifanto muta. Misilime ya ɲinti. Alla halifanto muta. Misilime ya ɲinti. Alu kana faha mume mume. Illa wa antum. Fo xa tara a tilu, alu ba alifanto mutarin. Muslimuna. Misilime ya ɲin kono la. Alu ba alifanto mutarin. Dino ɲin kono. Alla yen. Alu kana bo dino ɲin to. Hakke fen kontenti. Alu kana bo dino ɲin to. Hasila koten muta. Alu kana bo dino ɲin to. Hasila koten muta de. Alu xa tu sabatirin. Dino ɲinto. Ala tu sabatirin, dino ɲinto. A ta la hadali, wa man yabtaghi, a koni mun ŋa ɲinin do ke. Ghayral islami, misilimi ya tano la dinan, dinati. Falan yaqbala minhu, Ala me a mutayla. Fil akhirati, alqiyama dun sini. Fil akhirati, alqiyama dun sini, minal khasirina. A togo setara kasara moxolu kono. A ta la hadali, inna dina, a ko dino, inda Allahi, a ta la batala al islamu, misilimi ya lemu. Misilimi ya lemu dino ti, a ta la batala. Alu kana fa hade, xa tara, alunte misilimi ya kono. Senna Yusuf, a ha ta la tara wala ko wa tawafani muslimina. Wa tawafani musliman. Ki kan n sa to timma xa tara, n be misilimi ya kono. Munna, a baba hi sara wala la, ko sa ya kani tara pit, fi xa tara, i be misilimi ya kono. Wala ka a ta la tara, konni a ta la ha hero mun kasaba ka, lo be ma dandinge, bara na tana a ta la tara munna, ka xa a ta to la timma, misilimi ya kono la. Naam. Am. Wo kumo bula, amu jan maana bal, a be bal ku mano le to. Wo kumo bula. Kuntum. A fo alu tara taleba. A fo alu tara taleba. Xalari lati. Al tumbelege. Fo ɲin ketal ɲa la leba. Tumo munna. A tara Yaquba. Mawtu. A tara mawtu. Nin sa ya sita. Yaquba. Senna Yaquba ma. Tumo munna, nin senna Yaquba, na be kililo dankunna. A fo, al tumbelege ba. A ketalu ɲa la le. Senna, yo, tumo minna. Qala. Nin senna Yaquba xa ɲin bange. Li banihi. A dingi biyen. Ma ta'buduna. Alu be mansa jaman batula. Min ba'di. Nun tente keri lumme. Alu be mansa jaman batula, nin tente keri lumme. Senna Yaquba, senna Ibrahima folo. Senna Ibrahima alayhi salam. A dingilu. A hasaran kalolo ke mulla. Senna Ismaila lemu. Na Hazara dingo. Ali senna Ishaq. Na Sarata dingo. Dolu ko, ko la, senna Ibrahim, a ha din moxo woro mugile. A landi kani a nana minoxo, wala ko futuwaye, wala ko wolu mugiyaye. Na Sarata faturun ko la. Dingo moxo saggi, a ye sara wulle la. Dolu ko, ko din 14, ka wolu mugi. Senna Ibrahim. Naam. Senna Yaqub. Dinke 12, a woli mugi. Dinke 12 ni, a bi sara la dummen na, ɲiri be kulumo be geto. Ɲiri be kilin kilin na kulumo be geto, i ni la dimbayalu, i ni dingilu. Ba ta fanga be dunna, Misira sate kallu menna. Ani moxo 70, ani wala dunta, a dingina a mamaringidu. Ani la dimba. Mo 70, ani wala dunta. A bi sara la dummenna, hatara dingi be balurin, i ni dingilu. I be be balurin, i ni dingilu. Dingilu, i to ke ba mu Rabilu leti. Dingilu to ke ba mu Rabilu leti. Ani Sama'un, ani Lawi, ani Yahuja, ani Yasbahun, ani Zabulun, ani Wadun, ani Bahun, ani Kuda, ani Awsaj, ani Banyamin, ani Senna Yusuf, alayhim salatu wassalam. A dingi le jenti. Ɲin ni mamaringilu. Ɲin ni mamaringilu. Ɲin le mu Senna Yahuba dingilti. A yi sara ɲin le da. A yi ma ɲinin ka. Ba ko mo xam mo bala. Ke ba koto, ke ba koto, a ko mo xam mo le samuta. Mo kendo. Be ko mo xam mo le bala. Alimun Kandala, nin bonsodu. Amin Allah ya Rabbi. Alimun Kandala, nin bonsodu, nin misilme dingi be. Amin Allah ya Rabbi. Keba wo keba, alifa kende wo alifa kende, be ko mo xammo le bala. Be ke duwa i ko mo le fana ɲen, dino la, londo la. Wala kenna ke moxo, ani na hudu wato, wala musalimu karambati. A hawlu duwa. Naam. Allah ta halliya bayti min alimi amili. Handu aranga la. Naam. Keba be, be ko mo le xammo samuta, Allah la jonni ma be. A kuma ta abuduna. Ali be jomba. Min ba'di. Ali be man saja man batula. Min ba'di. Nin tente keri lumme. Nin tente keri lumme. Qalu. I ko. Na'budu. Mbe baturo kela. Ilahaka. I mari gile la. Wa ilaha abaika. Ani i falu marigo. Ani i falu marigo, mbe marigo wole batula. Ibrahima. I baba mu jonti, woni ma bembati Ibrahima. Wa Ismaila. Ani sena Ismaila. Wa Ishaqa. Ani sena Ishaqa. Ilahan. Ilahan wahidan. Ilahan wahidan. Mansa kilinŋo, mbole batula. Mansa kilinŋo, mbole batula. I ma ji jang. Wa nahnu. Hamadan do ki jang. Kabiri bota sena Ibrahima ya, i na ta sena Ismaila ya. Adun, i bila silo to, i bembamu sena Ishaqa ti. Bari halonne, ko Ismail. Ismail, ko ni mu i bemba din folo ti. I baba, wo bi baba yen, faba ya da kungulo to. Faba dun, a be fa ya bungulo la. I ko Allah kila ha bange ɲame, qala ammu sinu abi. Wa fi riwaya, inna ammu fi manzilati abi. A ko fa, fandingo, non te faba. Fa dolumu. Ni wonte, a be fa pila sile la. Wala hake, ya sena Ismail fo jang. Hayita moxolu la, ko fandingo, bi manzilati abi, ka be fa ya pila sile la. Naam. Mbay mbata contrôle na nari, mba contrôle na wolu mun karmohoti, Alhaji Arjanna Sew Sidiya, mbe tafsirol kono la bari, awa, talibo ni karmo he, ayiti la katulo bila, isa contrôle ne. I na ta, ya sena Ismaila konti jang, fala, hafo, li anna ammu bi manzilati abi, hafo, ko fandingo, ka be, non te faba, a be fa ya pilasi de la, dingi ye. Wa nahnu. Wa nahnu. Atala hadali. A ko sena Yahuba dingilu. Ki ko ki telu. Muslimuna. I bi fan kulurin. I bi fan kulula. Lahu. Ala le. I bi fan kulula. Ala le. Tilka. Ɲa man do mulla ko foten. Ɲa annabi mo mulu madanten. Wala mu sena Yahuba ti, wala mu sena Ishaqa ti, wala mu sena Ismail ti, wala mu sena Ibrahima ti. Ɲa mo mulla ko madayenten. Ummatun. Ko wala mu mantolle ti. Qad khalat. Mulu tambita. Qad khalat. Mulu tambita. Wala tambita ko. Laha ma. Fenge barajo be sabatiri yen fanan. Kasabat. I ha mun bara. I ha mun bara, bara ɲuma to. Wo barajo be sabatiri ŋoli yenne de. Walakum ma. Ala ke ku de. Ali xa lon, ko fenge barajo le bale fana ɲen. Kasabtum. Na la ha mun bara, bara ɲuma to. Kasabtum jang. Bara ɲuma le mu. Nin bara, nin baro, na foto dron, a kita sabati, wala joti, baro bata kurunya. Alla bara ɲuma, na la hakku ɲuma mun ke. Wala barajo bali yende. Ali ben bali ha mun ke. Ali giyamalu sini. Na lu fahata. Israfil, Munkarinu wa Nakiri. Inte na la na la, hali ɲininka, i te fa hamun ke, i be mba hamun ke, anti ɲininka lo ma de, i hamun ke, a be ɲininka lo ma. I hamun ke. Wala tus'aluna. Inta li ɲininka la mume, mume. Amma. Femma. Kanu. Ali be mba tun ke tanu. يعملون. I be mun baara la. كما, i ko ɲaame, لا يسألون, i nta wolu fana ma ɲininka la ɲaame na, عن عملكم, Alla baarolu ma. Naam. Yo, وقالوا. هل تهدمت مثله, ni ɲogon do tun tambi tale. A sa kita ma munna, للتأكيد, ha kole la goleya. Ha lo ha fo, kuma le minti, kuma ma xammeri ni lemu. Kuma ma xammeri ni lemu de. Naam. Misilimo, ni i fa keta moxo ɲimati. I bimba keta moxo ɲimati. I fana na tana bula la silo ko. Hari ma la baro ɲoxon ke a ta la sina la kafal gama dum sini. Bari ni yenge ta la silo ye. A tata bulu bale tata marala. Inti ɲininka la baro la de. الذين آمنوا ثم أتبعتهم ذريتهم ألحقنا بهم. A ta la hawle dali. Moxo mi ni tongondiyata. Ni i bonsolu halo i ko, bara ni ma ke to tongondiya, dino limaniya o kono la. A ta la se, i le hakkele, i fawulu la. I halo mun la silo ko. Hari ni mo la baro ɲoxon tuto. Bari ni i be mba sunta salta. I te man sun, i man sali. O me tata jalan batu. O me tata fula kafo Alla ma. Wotu me bata hawje ya de. Ibrahima le dino bata. Naam. Ni mun boto woto. Isa no ha fo ko, i ni fa ni bemba, Alla nta sila kilin kambitu. Amunti sila ma. No, amina ya Rabbi. Yo, وقالوا. Yo, Alyahudolu i ko. كونوا. Ayo ni sababu nujulo. Naam. Senna Abdullah bunu Abbas hamun bange. Ka Abdullah bunu Siriya. Wala hani fo Alla la kila yan kisini nemo bama. Ko ما الهدى إلا ما نحن عليه فاتبعنا يا محمد تهتد. I ko kandon de silati fo Alyahudiya silo. A ko kila yan ka habule la dino ko. Ka habule la silo ko, ko se kanda. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abdullah bunu Siriya wala hani fo. وقالت النصارى مثل ذلك. Nasaralu fana nata, Najrani nasaralu, i fana nata na ɲi dantege sifa la, Alla la kila ye. Kisini nemo bama. Naam. قالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا. I be hakuma kilinŋe fo. Ali ke, Alyahudu ti, nonte, nasara fana ko kala ke nasara ti, kal se kanda. A ta la nata ayu ɲinti, hana wala kumo, hani la kumo wala jabiye. Naam, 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 naam. وقالوا. Alyahudolu ki ko, i ko. كونوا. Alu ke. هودا. Alyahudu ti. أو نصارى. Nonte nasara al ko, kala hake nasara ti. تهتدوا. Ali se kanda wole to. قل. Tala hadali, a ko Muhammadu ba bange yen ko. بل. Alo ko mo bula. A nasara ante kanda ti, Yahudi ante kanda ti. ملة إبراهيم. Ibrahima la silo. Ibrahima la dino, wala mu kando ti de. حنيفا. Mun keta mila lati, habo dino beto. Hasabati, dino. وما كان. Ibrahima manke. من المشركين. Fulan kafo do ti de. Amma u Ibrahima la dino nde ɲinte ko u jeru mu Alla dingile ti. Ibrahima la dinan to ti de. Ibrahima la dinan te ɲinte hafa ko Isa mu Alla dingile ti. Ibrahima la dinan to ti de. Fulan kafo mulu hajjalanga do Kaaba ni mulu be jalan bato la. Ki be jalan do bato la ko be se tuti ya Kaaba marigo la. Wonde Ibrahima la sila ti de. Ibrahima, a manke fulan kafo te mume mume. قولوا. Ala fo. Ali kana Alyahudol la kumo fo. Ali kana nasara al ta sifa fo de. Atul Muhammadu. قولوا آمنا. آمنا بالله. وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. A ti muslimuna hay fo de. Yo, a ta la ha dali, خطابا. A be dalila للمؤمنين, mu'mino leyen, hi yamari. قولوا. A la fo de, ka la fo de. آمنا. Ntelu sontale. بالله. A ta la man siyama de. وما. N sonta fen fana ma. أنزل. Mun jigita. إلينا. Ntelu ma, wolu ma rano di. N sonta rano fana ma de. وما. N sonta fen fana ma. أنزل. Mun jigita. إلى إبراهيم. Ibrahima ma. من الصحف, wolu mu kafa tanga di. N sonta fana ma de. وإسماعيل. Ani senda Ismaila, wo fana tun be silo mun kan. N sonta fana ma ka baba la silo mu de, a ta la silo mu. وإسحاق. Ani senda Ishaqa, wo fana tun be silo mun kan. N sonta ma ka fa la silo mu de. Ani misil. ويعقوب. Senda Yaquba fana tun be silo mun kan. A fa la silo mu. N sonta fana ma de. والأسباط. Senda Yaquba bonsolu, a dingilu. Wolu fana tun be sila mun kan. A fa la silo mu. N sonta fana ma de. وما. N sonta fen fana ma. أوتي. A ta la موسى. A ta la hamundi senda Musa ma. N sonta fana ma de. وعيسى. Ani a ta la ha kitabu mundi senda Isa ma. N sonta fana ma de. وما. N sonta fen fana ma. أوتي النبيون. Ala hamun ka annabi moliyen, a kitabu mun na jigi ma, ani be sila mun kan, n sonta fana ma de. من ربهم. A fate marigo la من الكتب, kitabol to, والآيات, ani dalilolu, mun sila nabi me ayta, n sonta be ma de. لا نفرق. Ntel me ta fata mboru ke. بين أحد. Moxo din kilin tema. منهم. A ta la nabi mol to de. فنؤمن hason ببعض doma, ونكفر hamban ببعض doma كاليهود. I ka Yahudu la ke ɲami والنصارى, ni Nasara du. Ntelu nte o ke la de. ونحن. Ntelu. مسلمون. Ntelu ben fan kulurune. له. A ta la yembe sonna la baro be ma. Mbe sonni a ta la baro mumme be ma. A ta la. Mbe sonna la baro be ma. A ta la kitabu jamandi Musa ma. A na mundi sena Ibrahima ma. Sena Ibrahima la kafa. Be ben ta to ko kafa tan mu. A ta la hamundi a ma. Suhufi Ibrahima. Ibrahima la kafa. Kafa tan mu de. Ni mu kafa wa ko modoti. A ta la la dalo. A ko بل تؤثرون الحياة الدنيا. A ko ko mo bula duniya balo ni. Duniya ŋarinte ya ni. I be ne sugandirinde ni mun kunda sutu. والآخرة, algamo, خير wala afisa wa abu hatire bituru. Ni ma ko ko mo doloti. A ko kuma kilin fana, a ta la hadali. Ko ka be Musa fana ta tolle. Ba ko ko صحف إبراهيم وموسى. A fela rano fana kono la. Wala ka rano na ta مصدقا. To ɲa la di fenne ti de. Ani man ta ga ben fe lima fe ɲe بين يديه mun ba ɲa to. A ta la had a kila fana sede ala de. A say wol fana sede ya. Ha fo ki son tale ala dalu imma. Soro la bangala. A fan hadali آمن الرسول, a ko kila son tale. بما fema أنزل, a ta la mun jigi de hiyama. والمؤمنون, mu'minolu fana كل, mume be son tale. آمنا بالله, be son ta Alla ma de. I be son ta Alla ma. وملائكته, son ta Alla malaikolu ma, وكتبه, son ta Alla kitabolu ma, ورسله, son ta Alla kilalu ma. Kilal saybulu, i be son tale ɲilu be ma. A ta la hadali fana. A ko moxo milu, ni son ta ilma, woli sara mundi arjanna. Ni son ta Alla ma, i son ta kila ma, i son ta malaikolu ma, i son ta kitabolu ma, i mante fata mboru don, kilalu tema, i sara mu mundi arjanna. A ta la hol dali suratu Nisa kono de. والذين آمنوا. A ko moxo mulu son ta بالله Alla ma, ورسوله a na la kila. ولم يفرقوا, i mante fata mboru ke, بين أحد modin kilin tema منه kila moxol to. أولئك ko ma kutu ɲima dunkolu, سوف wajibi, يؤتيهم, Alla bol solole, أجورهم i sara la aljamal musini. Wolu marjanna dunguti. وكان الله, Alla sabati غفورا, yanfa la de رحيما hennan tungo. نعم، نعم، نعم. فإن آمنوا. Yo, Alyahudolu i la fo, ani Nasaralu i la fo, ko hadun, ko kumoxolu hakke Alyahudo ti, nente ke Nasara ti, kise kanda, wonto to ɲa ti de. فإن آمنوا, ni ta hata son. بمثل ما. Fenge ɲoxo to. آمنتم. Atelu sonta bihi. Bihi. Mun mate, wala mu kila la kila ya ta na rano ni. فقد اهتدوا. I bata kanda de. وإن تولوا. Bari ni hi ko dun limani ala, i su ko dun kila la amaro la, i ko dun Alqur'ano la. فإنما هم. Ko di wolu mo hodu. في شقاق. I be sosoro doron ne to. I be sosoro doron ne to. فسيكفيكهم الله. Bari Ala si wasay ma. Ala si wasay la ko to. وهو. Altala. السميع. Atala mu meri la bati de. Atala la mu meri la bati ila kumo be la. العليم. Atala mu lonna bati. Yal halolu fananna. A si na i de may ma de, a si wasay ma. Wala mu ya, bi qatlu Hurayzata, Bani Hurayzatul hikele. Wa nafyu Nadir, Bani Nadirul bay. Wa darbul jizya, ana saga lola alayhi kan. صبغة الله. Atala, Ala gara dundo, ayo ɲin jigita, nasara la koto. Nasaralu, i keta bawo itelu, nin dingi sotota, i yen. I jido bi bulla, ginete mungolomu. I safo jen to, i jen sen kille, kuma amudiya. I se jen ɲinta, ha fayin, i denano ma. Mungu ningi do bi bulu, so ka dato. Ni o ke sa kabuta nasaraya. Bitugun, i tella mi roto, ni o keta. Imam be ton kurtu tama bitugun. Wata nasara ya bitugun. Musulmolu, i na ta kila ɲini kawna ma kisini ne mo bama. A ko mun te mo limaniya, mo so dunga to ɲadi. I ko nasara ya yi, mo so dunga to ɲamenna. Atala hadali. A ko sibhatullahi. صبغة الله. Ko na tala la gara dun lo. Altala la gara dun lo. Woni fente kilinte de. ومن. Moxo jaman be kerin, a koto moxo, moxo nte kerin. أحسن. Mun kusan. أحسن صبغة. أحسن صبغة. Mun na gara dun lo kanima. Mun kusan gara من الله. Kasi Altala ti, wonte kerin. نعم. ونحن. Ntelu. عابدون. Ntelu mu jonneti, ntelu mu bati jondoronneti. له. Atala la foni tiriya ne. نعم. Yo, قل. Atala hadali. Yo, ayo ni digita. Alyahudu le kamma, alyahudu le kuto de. Tumu minna. Yo. Ayo ni digita alyahudu le kuto de. Ayo ni digita alyahudu le kuto de. Tumo munna. Ni ko ni Ala la ki tella tilibo. A ko la, a ko to misilime ya tiliboti. A ko i telle fana mu kitabu dun ko folol ti. I telle mu annabi mu bonsolu fananti. Ni annabi me be bola, ka kan boli telle to. Kala kilanta annabi me ti sallallahu alayhi wa sallama. I haw kila hujoti. Atala hadali, ayo ni nata wala kamma. قل, a ko Muhammad babange. Ñilu mo holiyen. أتحاجوننا. A fa ali ben sonko ñoxo yala, ali ben dato soxola, ali ben sonko ñoxo yala, ali be kelo bula lanna. في الله. Altala la baro, wo kuwoto, Ala habara munke, ali ben aw kelen kun keleti, أن اصطفى نبيا, ka ba, ka tala bata nabi mo sugandi, من العرب, habo araboto. وهو. Ala dun. ربنا. Alu halun tigi. Kon fanan da man solumu, marigolumu. وربكم. Alu hayi lon tigi, kalu fana marigolumu. Mbe bidin marigi kilinge ñinne la. فله, ñin daga tala man so dunye, أن يصطفى. Kaga su ñala tum bonno ke من عباده. Ala jongol to man, moxo moxo la يشاء na la fita mun sugandi la. ولنا أعمالنا. Awa na xa tara, a telle ni annabiye me ya hakan. Ntel na man kan, ntel la baro sara be ñende. ولكم أعمالكم. Alu fana na baro sara baliyen, ma telle ni annabiye me ya hakan, na da hamun ke, Ala sali juhola. ونحن. Ntelu. مخلصون. Ntel kembe xalisalin de, mbe di xaliso kela atalaye, na baro la, ani na dino, mbo xalisalin. له. Ala le yende. أم. Wo kumo bula. تقولون. Alu be ɲi ne fona ba. إن إبراهيم. Ni wonte يقولون, alu be ɲi ne fola, i be ɲi ne fola. إن إبراهيم. A ko senna, hafa ko senna Ibrahima. وإسماعيل. Anin senna Ismaila. وإسحاق. Yo. Anin senna Ishaqa. ويعقوب. Anin senna Yaquba. والأسباط. Ani senna Yaquba bonsolu. كانوا. Ko wolu keta. هودا. هودا. Al Yahudo le ti. أو نصارى. Fo i keta Nasara le ti. Ali be wole fola, na la ho fo, wo mu faniya ko mo le ti. Wolu manke ali Yahudo ti mume mume, i manke Nasara fanan ti. Senna, ntambita wol to sayu. Senna Yaquba, naam. Senna Yaquba. Ani senna Ibrahima, a tala hila saranka na to sagile. I dingi liye, فلا تموتن, kal kana fa إلا وأنتم مسلمون. Fahatara, naam. Be muslimi ya kono la. Al sabu ɲadi, kol ma Yahudol ti, non tol mu Nasara la ti. Kodi ko ma yele mo le nata. Kunu nata wole ko moti. Subuhato dingirato. Naam. Aba Yazid al-Bastami, rahimahullahu ta'ala. A ko, a be keɲe la Basura lundo. Naam. A be keɲe kan Basura. Subahatu mo hati fo hakili. A hame a ti lola waran waran. A kaga wuli, a ko bi mu Nasara la salo le ti. Kaga taha ila église la. Kase kawa ko jebi. A tala la kawa ko to. Kabiri wa keta, a wulita, a calyemuta, a tata église la. Ila pere bota, kabe kumala. A ɲa lata, Aba Yazid al-Bastami, kuluma da kan ɲame, a halo ko ɲinte, al Yahudi, a halo ko ɲinte Nasara ti. I ka yin ka hakuma, a tuta deri, i ka yin ka hakuma, kila kuma, ila wato sita. A ku yin ka me kuma, وفينا قوم محمديا. A ha fo yentenne, ko Muhammadu kan ko moxo, ko bi tema jang. I ka yen ka halo ɲadi ko moxo do bi tema jang, Muhammadu kan ko ti. A hatu ayula kunto to ɲala. A ko محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. Koda tala na dalu me mafalin. ما شاء الله. A koye ko Muhammadu Alla la kiilaanemu. O bi la kitaabo tolo de. A moxo mulu ba ko Alla say bodu. I la kuta haggole kafirun lama. I da malte ma hinnan tungule miti de. Kiila na la say bodu. Kisini nemo ba ma. Waxato dolu. I se soro fenga di le do masayin. A ha fo yen kota hadi kar sama. A ha fo yen, o fana ŋa fo yen kota hadi kar sama. Haki bi hinna di ɲono, o fana kota hadi kar sama. Hammu ŋa, a soxoto mu ɲama, ha labanŋo ya tugu. ما شاء الله. رحماء بينهم, ko di be hinna di ɲoxon na le. Bari a ko سيماهم في وجوههم من أثر السجود. I taxamanse bi fonda la le, sujudu no. Axa, i la pere xa bulolo a ba ya jidi la, a kayen ko bo, a kayen ko me, ko nto bola ko fatala kito la na tema. A kayen ko na mambo ka be ɲinin karo le kelala, na mi jabi. Ka me bo jan ko fa fure. A kayen ka ɲinin karo ke. A kayen. A ko mummu kiliŋi ti, fula ɲoxonte munna. Mummu fulo ti, saba ɲoxonte munna. Mummu sabo ti, naani ɲoxonte munna. Mummu naano ti, luulu ɲoxonte munna. Mummu luulo ti, wooro ɲoxonte munna. Mummu wooro ti, worowula ɲoxonte munna. Mummu worowulo ti, sagi ɲoxonte munna. Mummu sago ti, kononto ɲoxonte munna. Mummu kononto ti, 10 ɲoxonte munna. Mummu 10ŋa ti, mun be lori, mun se fulo kiliŋi be ɲoxoya. Mummu 11 ti, ni be habara kiliŋi ke. Mummu 12 ti. 12 ni. A be bori irju kiliŋi le la. Kilin wa kilin, bulu 30 b'a la. Bulu 30, bulu 30. Din dulu b'a la. Din dulu ɲi. Saba be dube ŋa la, fula be tilo la. A ku mumu gaburo ti, mun da hamata ti goti. Mumu fenŋa ti, mun ŋi ni la kili. Nin nin tata. Ala ha fen jamanda, na ka watala. Ala ha fen jamanda, na ha ko. Dole ha fani ya fo, ni kisita. Dole ha tonya fo, ni kuna buwata. A ke songo ɲulu, a ha ɲi le dama. A ha ɲi lule, a ha ɲi lule dama. A na tana faye, ko a tala be ma ko jariyati zarwan. Fal hamilati wizran, fal jariyati yusran, fal muqasimati amran. A ko ɲilu mundi. A ko nja. A ba ya jiru kaye. A ko kini minin fula ɲoxon tala. Qul huwa Allahu ahadun. Qul huwa Allahu ahadun. Ala no mansa kiliŋiti. Fula ɲoxonte munna. A ko mumu fulo dunti. Saba ɲoxonte munna. A ko leyli wa nahar. A tala hadali. Wa ja'alna laylan wa nahara ayatan. A ko ŋa su ni tilo kale. Ka wa ku fula leti. Tahaman sede fula. A ko mumu saboti. Nani ɲoxonte munna. A ko munta mita Seydina Xadar ani Seydina Musa tema. Tuma mun na ni yeleta kulun kono, a kulun tege. A kan kibe kulun tege la, ko fisa tu golu la tune. A ka yen ki kana ɲinin ka fenna, ko fo nga mun faye. Inin dini benta, a hadini fa. A kan kibe ta mo fa, ka mo fa ku ke, kibe ta na ku golen bati. A kan ko ma fo yen ki kana ɲinin ka fenna, ni ma mun faye. A ka yen ko yon fa ma ko ɲina tale. Ki kana, i kana muta kula ɲina ta munna. Ni ŋi ɲinin ka bitugu. Hari man kaf no hoya. E an bayi ko. I ta ta sate kono, i ya digiya ɲini, i ma digiya dingira soto, i ya tara dannaŋa i boy koto, i ha dannaŋa lalo. A ko yen, ko mun, kari ŋa sarama kan ɲilla, a ka yen ko me fata na janne. O kete sabale ti, nani ɲoxonte munna. A ko mun munna no ti, lulu ɲoxonte munna, a ka yen ko lu mu Tawreta ti. Jabura, Linjila, Qur'an. A ko mun mu lulo ti, woro ɲoxonte munna, a ka yen ko hamsa salawati, wolum farata lulo ti. A ko mun mu woro ti, wuro wula ɲoxonte munna. A ko a tala xa duniya da til worol kono. Inna Allaha khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyam. A ka yen kumun ŋa ke, ka tala ko ayu wala bangala, ko ma massana min lughub. Mun ŋa, ko kori man soto. A xali ya kudolu kole. Kala tala xa duniya da tili woro. A hada muta dimasi ya kurata juma. A ko sibitilinŋo ka yito foɲo. Ala tala ka xa duniya dale ka kori ma to soto wo, a man kori. Ka hawle foye. A ka yen ko mu woro wuloti. Cagi ɲoxonte munna. A ka yen ko sabu asamawati wal ard. Wala musam fata woro wulo ta, ndugu fata woro wulo. Sagi ɲoxonta la. A ko mu sago dunti, kono to ɲoxonte munna. A ko malaiko mulu bella resi ta la algamal musini. A ko wala mu sagileti, kono to ɲoxonta la. A ka yen ko mu kononto ti, ta ɲoxonte munna. A ka yen ko mujizati Seydina Musa, mujizati Isa, Seydina Musa la mujizato, wo mu kononto le ti. A tala hamu dama. Bulo mu wo do ti, doko mu wo do ti, bala faro mu wo do ti, toto mu wo do ti, yelo mu wo do ti, tongo mu wo do ti, wamo mu wo do ti. Mujizato kononto, a tala hamundi Seydina Musa ma, janna be Firawuna halagila. A ko mun mu tangati, mun ta kilimi be ɲoya, a ko mu bara ɲumati. Man jaa bil hasanati falahu asra amsaluha. A ko mun mu tannin kilimi ti, mun bara ta bara kilimi da. A ka yi ko ikhwani Yusuf. Inni ara ihda asara kawkaban ra'aytuhum li sajidina. A ko mun mu tannin fulo ti, a ko sanga ta karta nin fulo. Bulu 30 mu bala, wala mu sanga, wala mu karo karo, tili 30 ti. A ko dingi mun bala, wala mu farasa lulo ti. Dingi lulo, din sabo mun be dube ngala, wala mu fitiro ti, sahafo, subaho. Din fulo mun be tilo la, wala mu. Din fulo mun be, din fulo mun be tilo la. Na ke fen do be kuma kande. Din fulo mun be tilo la, wala mu salfana ni la hasaruti. A ka yen, Ko jollo xa toɲa fo. Ni i kunna buwata. Aqala yahudu nasara. قالت اليهود ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء. A ko jollu du ŋa toɲa fo ni kunna di, fanɲa fo ni kunna diyata. A ko ikhwanu Yusuf. Alla Taala ha dali ko جاءوا بدم، أو على قميصه بدم كاذب. A xa yi ka Taala ha munda. Na ka wa Taala, a xa yi ko كيد النساء. Muso la dabaro. إن كيدكن عظيم. A xa Taala ha munda, na ha kon. A xa yi ko صوت الحمير. Fadi kaŋa. إن أنكر الأصوات عند الله لصوت الحمير. A xa yi ko gaburu jamanta hamata, a ti goti. A xa yi ko Hud Yunus, sena Yunus la yego. A ko fen jama ŋi ni la kili. Nin nin tato, a xa yi ko subaho. والصبح إذا تنفس. والصبح إذا تنفس. A xa yi ko fen tan ni nani jama be keri, ni ko mata be a kan kilin fo. A ko sanga ni banko. A Taala ko ye. Ki ha na kan, forcé non de forcé, no mandiya. I xa yi ki se na kan, no mandiya. A xa yi, a ko Alla Taala be mumma, والذاريات. A xa yi ko fo ɲone moti, mun se tege, a nin buguto. والذاريات, ka Taala ka bati kali, fo ɲola, mun se tege, hakan kan la wuli, ذروا la tegeri la. A xa yi ko mu فالحاملات, حاملات di. وقرا, a ko koto mundi. A xa yi ka Taala hi kali, santabu lolo la, mun se jeta. Santabu lomi, santabu lomi, na se jeta, jemi na haguli. A xa yi ka Taala, ko Taala be mumma, فالجاريات يسرا. A xa yi ka Taala hi kali, kulumun lela, mulu se bori, ba jelu kan, soniyama, soniyato. A xa yi ko a Taala be jamama, ko فالمقسمات، فالمقسمات أمرا. A xa Taala hi kali, malaiko lela, a xa dafu ŋa le ko to tala, malaiko mulu tema. Jibril, Minkail, Israfil, Malikal Maut. Ate, a ba ya jiri kaye, a kaye konte bi ɲini kala, dafa kilin. A ka, peri fana ka ha ɲini ka. A kaye ko arjana sabi mumundi. Peri hide. Ala mo kaye, ki batan na maliya. Ayi ha ɲini ka ɲi bela, a ta yi jaabi a be kilin kilin na to. Ki ta man fen soto, ite ben a te jaabi la munna. A kaye comme a jaabo be n bulu, ŋa jaabo fana lo. Bari n be silan ninde, n be silan ninde. I kaye ki kana silan comme bi koda. A kuye comme ba woto. Ko arjanne sabi, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Arjanne sabi, لا إله إلا الله محمد رسول الله. I be kandata. Naam. Inshallah. Misilime ya ni, ni ne mu diino ti. Ibrahima tum manke al Yahudu ti, a manke Nasara ti. Misilimol tumu. Naam. A tala ba dalila, أم تقولون. أم تقولون. Ado kuma bula, an be ne fola ba. إن إبراهيم. Ko Ibrahima. وإسماعيل. Ani Ismaila. وإسحاق. Ani senna Ishaqa. ويعقوب. Ani senna Yaquba. والأسباط. Ani senna Yaquba bonsolu. كانوا. Kol tun keta nun. هودا. Al Yahudolu ti, a tala al Yahudolu bol fola ba. أو نصارى. Fo a tala Nasara ba fola le, ko Nasara tun molti. قل. Muhammadu ba bange ni den ko. أأنتم. A fa atelu. أعلم. Atelle hani lomba, atelle hay lomba. Kultu mun atelle hay lomba. أم الله. Fo a tala al halu. A tala dum bata if wulu bari nyimma num ko ما كان إبراهيم. Ibrahima manke yahudiyan, al yahuditi, wala nasaraniyan, a manke nasarati. Atelle halu sino ba fa. ومن. Moxo jaman be kerin. Moxo jaman be kerin. أظلم. Na la fanto ɲugo, na xa fanto ɲigi, na la fanto ɲugo sembo habu. ممن. A siya moxo ti. كتم شهادة. Mun ŋa seede ya nuhu. Mun ŋa seede ya nuhu. Indahu. A te fanga yaji. Minallahi. Minallahi. A talama. A tala xala do munna. Mun ŋo sede ya ni kun ho to a kun hata fani ɲa fo. Wa ma Allah. A tala hadari. Ali hakiltu de. Alla manke. Bi ghafilin. Man sati mun seɲina. Amma. Fenku. Ta'maluna. Ali be mun bara la. Na ke moxo, ali mun kinna la la, wala mu alay tagati fode ti. Naam. A sa bange dingira yinto. Naam. Wa ma Allahu. Naam. A kala tala man sabati bi hafilin. Ghafilin, naam. Tulati amma. Fenŋe mume be ku ta'maluna, ali be mun bara la. Nan ma dabula, a be dobula al de. Masha Allah. Masha Allah. Naam. Tilka. A kon. A tala hadali. A kana hamo mun madante. Wala mu senna Ibrahima ti. Ani senna Ismail. Ani senna Ishaq. Ani senna Yaqub. Ani senna Yaquba bonsolu. Wolu, a na mulu madante. Ummatun. Wolu mu kafo le ti de, wolu mu manto le ti. Qad khalat. I tambita de, wolu tambita. Laha ma. Fengale be barajo be sabatirin wolu yen. Kasabat. I hamun bara. Wa lakum ma. Al kanal bulu ke wala de. Alule, ala le sido ko ala sole amaroma. Al kanal bulu ke wala de. Fengale bale fana ɲen. Kasabtum. Na la hamun bara ko ɲuma to. Alba baraji la wala de. Hambi ɲimbe ma su saro la ɲinina. Amma ko ko ma kasabtum, na la hamun ke ku jahuto. Ko sara batelle. A ko la kasabtum. Na la hamun ke ku ɲuma to. Naam. Wala tusaluna. Intena la wulu ɲinin kala. Wala tusaluna. Wala tusaluna. Intali ɲinin kala mume. Amma. Femma. Kanu. Alu bembalu tun ketanu. Ya'maluna. E be mun bara la. Tahaddama misluhu, ɲin ɲohon do tun tambitale. Hala sa, kumo to sagin, sagin. A bala gole Alla la ɲinna wato dol de. Hayita. Mo kani bulu ko la de. Intenna Alla alu bembalu ɲinin kala. Alu ɲinin kala, alu bembala baro ma de. Nin mun fo hata ila gaburo to. I be ɲinin kala i baro nama. Inti ɲinin kala ke be mba hamun ke. Inti ɲinin kala o ma de. Nam, nam, nam. Sayaqulu sufaha'u. Yo, ɲi mu arwano la muji jato dole ti. Nam. Hakumo fo, ha hibaro ke kola, mun be na la kela. A hana ke kata la hada ni ɲamin. Arano la muji jato dole moti, hayita kabe fatan kamman so mun na tala ko la tegi dani be kela. Namu, namu, namu. Ni aman so le dalo na sa, ko sayaqulu sufaha'u. A ko xawu jeli sena fo. I ma fo folo de. I ma fo folo de. Ki be na la fo la le. Ha fo kila yi wala ta fo, a me a ju, a me a toro. Munna, wotu mo kila be Madina, Maka. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Naam. A tun si do rukunu yamani le ha tinki. Hiɲatilin kabala. Rukunu yamani. Na hilo no. Kabala se to ani Baitul Muhaddasi tema. Ça fait, a tun si lo damana ha tinki. Non, a be tinni Kaaba la de, bari Kaaba koma, ça fait Baitul Muhaddasi fana ba dingo to jele. A na ri Madina, Madina be, Baitul Muhaddasi ni Kaaba te mane. Betugu na yi ɲatilin do la bi ko duna do la le. Kabra sita Madina, tala na tana yamari, ka hi ɲatilin Baitul Muhaddasi la. Mun kamala, a ɲa hadun sate mun to, kitabu dun ko lebije. Namu. Fasi hujo mutema, ha fo kaman nay kan forosela. Hi ma saba folo fiso dun dino to. Ala xa lon ne ko ha fo kinte sonna, bara hujo mutema. Namu. I ka xa hujja sifa mu muta, Senna Musa ni Firawuna tema. A ko wa qulu lahu qawlan linan. I ya kuma kan soni arin faye. A ta la lon ne ko Firawuna to sonna ma de. Bari a kana ke ko mana ta kan forosela. Namu. Kari 16, dolu ko kari 17. Kila be tilindin Baytul Muqaddasi la, a na Yahudolu bato. Bari, na be dolu ko na kurata, na sara mane kunta ke na si ɲa tilin, a sa, a kuluma ko to ta le sanna. A be ɲi ŋa neri, fata la sa yamari, ka ɲa tilin Kaaba la. Parce que Kaaba, a halu ne Kaaba ɲa tilin barajo, wala habu misiro be ti, mun kasa we banko yin kan. Naam. Ibrahima la tili bole fanan tun joti, sena Ibrahima tun si ɲa tilin Kaaba la, la misiro folol joti. Alkaaba, nema keme, nema muha, wala se jigi Alkaaba ma, lunŋo lun. Nema bi woro, wala be Kaaba tawafu la le, lunŋo lun. Nema bi nani, wala be Kaaba sali la le, lunŋo lun. Nema mugan ne be Kaaba la saha la le, hari man sali man tawafu ke. Inni a Kaaba de doron, nema muha. Masha Allah. Wonte misiri la kuto fo Kaaba. Arakan kilin a bisa misiri dolu, arakan wuli kemeti. Alta la se kolu kele kila yen hala dinya. Moxoli se baro ke Alla Taala ne fay dinya. Alla Taala se kolu ke kila ne fo kila dinya. Masha Allah, masha Allah. Sinna Musa ko la Taala ye, a ko Rabbi ajiltu ilayka Rabbi litarda. A ko n koroto tala hane kamar go fise dinya. A Taala ko kila ye ko wala sawfa yutika rabbuka fatarda. I mari go sene so, i se dinya. Hiya dinya. A ko falan nuwalliyannaka alqiblata tarda. Nce dine i ɲa tili ningira le se dinya jamme ɲa tili ɲoya ma. Masha Allah. Bari jani ayo be, jani be yamar la folo, kay ɲa tili Kaaba la. Xawuye di be mun fola. Anin kila say ba ken dolu be mun bara la. A Taala holi fo kila yen folo. A baro fana na tana ke wona. Wala hakki limana dun ko le limana ya tambi sabati la. Xano ha fo ka Taala hani ndali tenne o, Alla ni mancoti. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Naam. A ko sayaqulu sufaha'u. Sayaqulu sufaha'u. A Taala hani ndali ha kila xibaru. Saybolu, hani, kila hani kara saybolu yen folo. Bawo, monu be kila ko kisini nemo bama. Woni me jeri jeri, me, ayo jiga, yamaro na tala, salfana sal ko la le. Ku ye ɲa tilin Kaaba la. Lahantaro ɲa tilin Kaaba la. Kila saybolu tun se, dol se tallem, kila ko, ala misro to, e sena bo kila ko, ata ila sa ten ningela, munu be Madina baliye jangalla. Hata ila mo wala salige. Saybo doli salta kila koma. I na tana, yamaro na ta, ko ɲa tilin Kaaba la. Ça fait, bitugu ni lansaro be sila, bi ɲa tilin Kaaba la. A tana wuli, a man siya. A xa tara misiro do be Madina ji, saba ko masjidu qibla teni, hande a bigi. Moxolu be sali kan no. A ko yen, i bata sali fana arakan fulo, i bata fulo sali, fula do be turin. A ko yen, ko yamaro bata ke. Ko yamaro bata ke, ko i ɲa tilin Kaaba la. I hima yene masalo to, i ɲa tilin Kaaba la. Arakan fula folo, ho sali Kaaba, Baitul Muqaddas ma, fula no ho sali Kaaba ma. Ya misiro to la, ko masjidu qibla teni. Moxolu be kila xuli, me so so fen fen ma, me si kadu ma to fana. Munafaxun le me so. Ɲin kusu ba ɲin foti te, wona tana ke ka ke te ɲamen na, ite si kadu ŋoto. Na tala hida kando kamma. A tala hadali, sayaqulu sufaha'u, a ko xawjel sena ɲin fo. Minan nasi. Moxolu to. Al yahudolu, ma wallahum. Al yahudolu, anin nasaralu, anin arabu fulan kafolu. Naam. I be ma wallahum. A ko mun ŋa ke ki hi ko la di. An qiblatihim. I la ɲa tilindingira la. Allati. Ɲa tilindingira min. Kanu. I tun be tingi kan. Alayha. Jammen kan. I be na lewle fala ko, ni ŋi ɲa, i yamari lummen na, n ki gi ɲa tilin Kaaba la, i be ne fala. Fulan kafolu, i be mun fala. Fulan kafolu, al yahudu nasaralu, i woli se ɲin fo, ko Muhammadu nte sabatirin Alla diino to. Ka to fanga bina la bola to sayo. Kima ka bati ɲa tila la mo la. Ko lu to ka ja fe ka sa gila diino to. Fulan kafolu, wolu be mun fala. Wolu se ɲin fo, ko Muhammadu ko i tele ɲa, ka be Ibrahima la diino to. Ka ni o fanga la mo te be na to. Ka bati ko di la tilibola. Kila ha ku jelde. A ta la ha dali, a be jaabi la munna. A kila yamari wala janni, yama, janni ben ala kumo fola. قل. A ko Muhammadu ba bangeye. لله المشرق. Ko di tilibo mu Ala ta le ti. Tilibo be Ala le bulu. والمغرب. Tili jugo fana mu Ala ta le ti. يهدي من. Ma fan, يهدي من. Ma fan wo ma fan, na ligi tilinde la, na la ta ta la la yamaro kan, a wo be kilin. يهدي من. يهدي من. A ta la se moxo le kanda. يشاء. A kando le ɲene muɲe. Ala se moxo le kanda, ha tomben, tilibo ma, ha sabati a kan, a kando le ɲene muɲe. إلى صراط. A ta sila kan. مستقيم. Silo mun be tilindin. Silo mun be tilindin. A ta la so ke moxo le. A wo le ɲene muɲe de. I ka ha ka la kila ya ɲamenna. صلى الله عليه وسلم. I ka ha ka la kila ya ɲamenna. صلى الله عليه وسلم. A ta la fanga ha yamaro ke ɲinna. A ko kila mantolu ha kara. Fasen kanda silo ma mun be tilindin. Sinya 17 lunŋo lun, wo mu faro ti be ma. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. Ɲin tara ɲin, duwa tara ɲin mu farlo le ti kila mantolu ma. Sinya 17. Bari kila nta to de. Alla kila fan, a ta la hate, a te ta mumunti, ha moxolu karanga la le. Ba a ta la hate fanga sediya, a ko يس والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. Naam. Wo ka ɲanta. Wo ka ɲanta. وكذلك. وكذلك. A be wo ɲa le. A halkande ɲa men na wo ɲa jo. Wo doronte de. A be wo ɲa le fan fan. A ta la hayre samane ke kila mantolu ye de. جعلناكم. A halike wo ɲa le fana, يا أمة محمد، يا أمة محمد, a ta Muhammad mantolu. أمة. Mantolu ti. وسطا. Mulu be sugandirin, mulu be tilindin. أمة, wala mu mantolu ti وسطا, mulu ha fisamanto tolu ti. خير أمة, wala manto fisamanto ti أخرجت, mulu bota للناس, adamadin ɲa fanga ye. Moxolu ye. Kila mantolu, i telle mu mantolu fisamante ti. A ta la ha dali, dingira do to, a ko, وقال أوسطهم. Kite fisamante ko. Wasta, wato dodu a se fisamante ya le ta. A ta la, a kila mantolu, a yi ke manto fisamante le ti. A yi la fisamante ya mun kamma, لتكونوا. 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 Alkiyama lu sini fali seke. شهداء. Seedo ti. على الناس. Moxolu ma. Alkiyama lu sini. Yoma, أن رسلهم. Ha fo ko kila kilalu. بلغتهم. Ya kila la si male. Tumo munna ni a ta la ha moxo lawla alkiyama lu sini. Manto mudi ki ban annabi ila annabi molu ma. A si bela lo ma fan kilin. A si ɲininka, fonna kiilanu manna tilu manumba, hananu ma silambi lungu be ɲoxo ya la. I sa fo ko marigo, ko kiilaman simma. I sa fo ko marigo, ko kiilaman simma. A ta la se kiilanu kili. Anu manna kiilanu si, mantolu ma ŋa ki muluma. I ta ko marigo ko ŋa la sile. Ala halu a se to. A sa fo yen ko jomma ali sedo ti, i sa fo yen ko Muhammadu mantolu. I se kiila mantolu kili, kisini ne mo bama. Hannay la do. A ko manto folo mulu tambi talinya. Kiila manto muminolu. Wala se ke sede ti. Manto folo mulu tambi talinya. I ha kiila le sile, i la kiila le ha kiila le simale. I sa fo kiyo, ki ha kiila le simale. Manto folo di sa fo, kiila manto di yen. A te du dun se kentili sedo ti ɲa di, na lutuma mambe. An na tantilu tambirin kola de. Na kuman kali ɲa la, a ten sedeya. I sa fo yen kiyo. A ta la si ɲininka ko ɲa di. I sa fo yen ko a wano le hi hibaru la. Kiila na ta munti. Kiila na ta rano munti. Wala hi hibaru. Ha fo ko. Ko i la mantolu, i la be mula ha kiila le simale. Naam. A sa fo yen, jon sino a teli to ɲa le dile oto. A sa fo yen, kala kiila fo si to ɲa le dile. A ta la se kiila ɲini, a ta la se kiila ɲini ka kisini ne mo bama. I mantolu ɲi lu, i ɲa mun fo to ɲa le mu. Kiila sa bange kisini ne mo bama, ko to ɲa le mu. Manto ɲilu, ɲilu moxo tilindi ŋi leti. Ku wo ku, a fisamante la hafisa. A tema kanke, wolu ma fisamante ti. Hayrul umur awsatuha. Ko be fisamante, mun ka ɲanta male. Dana tambo mandi ale, na xaso mandi aye. ويكون الرسول. Kila hake. شهيدا. Sedeti. عليكم. Aluma, atel fana ma. نعم. وما جعلنا القبلة. Yo, atala hada. وما جعلنا القبلة. Atala hada li. A ko man ɲa tilindingira ɲin ke. Ma yamari mume mume. Ɲa tilindingira ɲin, ɲa tilingida. التي. Ɲa tilindingira min. كنت. I tun tarata. عليها. I tun be tingi kan jammen kannu. Wolu mo Alkabati. Hay, hay, hay. إلا Fo إلا لنعلم. إلا لنعلم. Fon se londi, fon se londo ke ɲamen na dron. من. Moxo la. يتبع الرسول. Mulu be bulala kila ko. ممن. Moxolu to. ينقلب. Mun be na li ko la dila. على عقبيه. A dondon tuntun kan. Hasaga ko. Hasaga ko. وإن كانت. Ya to. وإن كانت. Ni wo ko tata ke. وإن كانت. Ni wo ko tata ke. لكبيرة. Donu gulimbati. Moxolu kun. إلا على الذين. Mulu lali mani a mansaha. إلا على الذين. Fo moxolu de. هدى الله. Ala hamulu kanda. Ala hamulu kanda. Munna, a ta la dalo dan. Hafo kafa se moxo la lon. Moxo lon. Moxolu to. Moxo mulu be to, mulu be sabatila to ɲa kan. Anin moxo mulu be sagila i dondon kan. Hasagi kafiriya to. Wonte ɲinti, kala ta la tum ma lonne. Moxo mum miti. Woni wonte kilinti de. Alta la ce, a fase moxo le ke ɲoxon sedo ti. A sala wuli wala ma. Fase moxo le ke i ɲoxon sedo ti. A ta la ha dali dingira do to. وليبتلي، والله a ta la عليم, katil mu lonnati, بذات الصدور. Sondome kono kola. Sondome, mun be sondome to, a ta la ho lonne, har da fanga ma fo. Naamu. A ko وليبتلي الله ما, fa ta la se Alla jarabi fenga da, في صدوركم, mun bal sondome to. وليمحص ما, ha fenga geya mo holiyen, في قلوبكم, mun bal sondome kono. A la wuli wala kamma. والله, non ta la fanga عليم, londi dugurin tugolo mati بذات الصدور. Ali sondome koto kono kola. Jana ba lan kelma mo holiyen. A ta la. وما كان الله. Alla ta la yo, ngena la ayo mun kan. Wo jigita, naamu, naamu, mo holi le kula. Tumo mun na, na ta la haya maro ke, ko i gi ɲa tilin Alkaba la. Moxo mulu, ni la mo ibadinlu fatuta, hatara salo be ke kan, hi ɲa tilin Baitul Muhaddas la. I na tana silan, est-ce que wol fanga la salo wo mutatale? I na tana kila ɲininka, wala ko alhalo ma, kisini ne mo be kila ma. A ta la ha, naamu, arano nati, hana wulu jabi. وما كان الله، وما كان الله. A ka ta la man sabati. ليضيع إيمانكم. Na salla salu barajo, na so yebe yebe. Ala mun ke, hayya tilin Baitul Muhaddas la. A ta la man ke wo junubo yebe yebe lati, wo barajo yebe yebe lati mume mume. إن الله. A ta la ade. A ta la. لرؤوف. Hinnan tumba la mati. رحيم. Hinna, mani, neman tumba. بالناس. بالناس. Moxolu la jang, الناس jang. خاصة, a be mun na ɲini na بالمؤمنين, wala mu'minol di. A, lamiro la ba sabula. رحيم, رحيم la. Ni ya me ko رحيم, ba kumo nata, arano fengo fen nata nake. Naamu. Na la, a kumo la bandula, bandula. Ta hasi dole bala. Naamu. Ni hadi, naamu, jang, a ko إن الله, a ta la, لرؤوف, hinnan tumba la mati, lamuni, a ta ta'kidul kama, hikali, رحيم. A ko nema, nema duma ring fanan tigo la mati. Wolu mu alqiyama nemo ti. Bawo kumo ɲininkaro nata mulla kola, wolu tawatale, wala hake, naamu, رحيم ma. بالناس ni, naamu, naamu, خاصة, a be laɲininu, a be kede, kulo mano, a be dafinga be laɲinina. Bari ɲin a be munna, a be herhero, a be mu, a ma sudo be munna ɲinina. Wala mu'minolu di. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. اللهم انفعنا بما علمتنا. آمين. وعلمنا ما ينفعنا. آمين. وزدنا علما. آمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Almu jarala. Alano nga damuta herato. Almakele ngala ban herato. Ngala damuta herato. Almakele ngala ban herato. Anga alano hero. Almodi lamma. Almakele nya hera ko be sabaranti. Hadimma, almakele nya hera ko be sotoranti, almakele nya mantar ko be nyornanti, al sufulo hero, almodi lamma. Sufulo hero, almodi lamma, almunna kisila, almunna tangala, almun kaldala, nim bonsolu, nim misilme dingi be, nga hero muntara, mam muntara, alma bedi lamma, atala fangala fangala sila sabula, mbe sila nim munna, anente sila nim munna, almun kisila, hantanga bema, atala fangala fangala sila sabula, num bonsolu, almun be kandala, almun be kandala, almun be kandala, almun kunna diyala, nina dimbayalu, almun be kunni ɲohonto, almun sabunu ma bulalama, almun kisila sabu jahuma, almun kisila sentano toroma, kila koromona barko sabula, duniyani algiyama, almun kisila sentano toroma, duniyani algiyama, kila koromona barko sabula, na sawantelu, almune mana hafar keliye, misilme sawante furu malu, almune mana hafar keli beye, nema dunkolu, almu nema lima, yanfa dunkolu, almu yanfa lima, hafar dunkolu, almu hafar liye, nsato ni sato, almu janfala, kila horomoto, ana bundunkolu, kila horomoto, anin kila moxolu, kila horomoto, ana nabiye molu, nabiye molu horomoto, mursalino horomoto, lawliyawol horomoto, salihinol horomoto, karamba tuba, ana bonso ɲumal horomona barko sabula, jahal fa ɲumal horomoni barko sabula, jaha kalmana no horomona barko sabula, jahal mamolu horomoni barko sabula, a fode wolo horomoni barko sabula, horomadun ko be horomoto, har Muhammad fofana horomoto, ana bonso ɲumalu, kila bundun ko me bela dendingo, manu fa horomoto, mama sasi horomoto, Allahumma ya Rabbi salli ala Muhammadi. Amin. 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 Konto filo, konto filo, maru, nati bali, kala maru, ala kana konto filo, kila horomo na konto maru. Armi hay ma, maru, ndendi a kolla, ami an, kila horomo, ana maru, maru, na bela be kila ma horomo na maru, ita wa ala mela do maru. Ami be simala amu, adam ta tamu ɲala, almala banna be ɲala, ila horomo na barako, ami ma ya jata ta ya, hadin de ma. Amin. Han na dimba ko ŋa hondo, han mo lo xatar, han ta, han kanna, han yallo ala sulo kan, ila sulo kan, ila horomo barako na barako. Amin. Sawnu karamo ba tuba, horomo na barako, amin. Amin. Rabbi salli ala Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Grazie. Illa tan bari hatara abata fida wulla. Minna contrôle fila. Shabba ko da jaabi mba kontonna, bunya contrôle, kamma jugu contrôle. A tugu mbere mu bara ɲoxo ti sitin kanja. Me ɲina ma ku, me ɲina tan bara ɲoxo mun fana ku be si hako tinye, mo haya ke ɲana ma.